Tauhid ulama Aceh jiôh that-that beda ngon tauhid ulama-ulama nyang trok lawét nyoe keunoe. Syekh Nuruddin Ar-Raniri, sidroe ulama besar dari India geujak keunoe, berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat, tauhid cit, Ahlussunnah wal Jamaah. Hai geupeututoh huköm Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Karena bahasa hakikat, Tuhan lam keupiah lôn. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Tuhan lam keupiah droen, iya. Sesat, adak sesat, teutap Tuhan lam keupiah keuh Ar-Raniri. Droeneuh kupancong, adak kapancong, teutap Tuhan lam keupiah keuh, hai Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Padahai berdua beliau itu ulama besar, mak. Ulama besar. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, mam ulée Hamzah Al-Fansuri. Teugeusot keudeh ulée, keudeh badan. Teuseunyum-seunyum, teukhém-khém wajah Hamzah Al-Fansuri. Geukalon lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, subhanallah, Hamzah Al-Fansuri tidak sesat, beliau betul-betul ulama hakikat. Pakon lôn pancong beliau, nyak bék sesat aneuk murid geuh nyan. Geuaku mak lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, beliau sidroe ulama hakikat, cukup that-that toe deungon Allah. Teungoh teukhém-khém nyan mak geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geucok ulée geujak miyueb kubu. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe mak, nyang gobnyan ka geuwoe bak Allah meupisah badan ngon ulée, geubeudôh badan geujak cok ulée miyueb kubu, keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Geucok ulée droe geutatang, geumé keudeh u kubu. Trok bak kubu rubah Hamzah Al-Fansuri, dibeudôh teuntra Allah Taala sidom tanoh, diangkot tanoh dipeugét kuburan Hamzah Al-Fansuri, ngon tak malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, disinan kheueh geupancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Maka bék kapeusaban nyak tauhid ulama Aceh ngon tauhid nyang trok lawét nyoe keunoe mak, iéleumé lagée ureuëng ék u, manyang taék u luwah di gampông. Sidroe ureuëng geutreun cok u deuh kalon kota Lhokseumawe cukup lagak ka dibangun.